Buenas tardes familia, hoy les traigo lo que es la escena del video de la sonido de brujas reales en versión claridad. Les mostraré un poco lo que fue, donde estaba en ese lugar que ven allá. Ahí fue donde nos tiraron palos y ahí sí pueden apreciar en versión de día. Ese día estaba de noche, no vieron bien el río. Como les decía, en esa piedra yo no veía muy bien. Ahí nos lanzaban palos y por ahí en esa esquina donde ustedes pueden apreciar, ahí parece, ahí vimos como algo. Y en el momento de caminar nosotros estábamos por esta área. Me caigo yo. Aquí estaban los muchachos, ahí estábamos al fondo. Aquí nos paramos todos a ver el río. Esta es versión de día. Ese día estaba muy oscurito y se puede apreciar que por aquí esta área se aparecen duendes. Me voy antes que aparezca uno porque estoy solo. Veremos. Aquí donde bajábamos, aquí donde pasaron los muchachos ese día. Este día estaba oscurito. Terminándole de contar, ese es el trayecto donde bajamos. Allá abajo donde le dije parecen duendes, me fui rapidito porque después me aparece uno y estaba solo. Este es el lugar donde estábamos cantando. Disculpen mi dedo. Aquí estábamos. Al fondo se ve la cabaña. Y si desean ver más videos, porque vendrán más, estén pendientes. Saludos.